Ia, lau Afioga, pei o le vaega mulimuli o lea na maea le tatou talanoa i le taeao, faamalamalama foi le tulaga e pei ona i ai le mataupu i le Faauluuluga o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. A o nei lava i le afiafi lea na maua ai, ia le isi foi faamatalaga lea ua tusia i le nusipepa o le Observer e faapea, pei ua e nofo ma puipui le le Faauluuluga o le Matagaluega. A, pei o le upu Lea lea ou e te faaaoga. talanoa atu. O ai le teineitiiti taukalikiti lea? O ai le igoa? Taleia. Taleia. Ia talofa i si teineitiiti. E le malamalama i mea ia ou te talanoa ai. O le faalavelave o lea ou te talanoa atu o le tagata matua e malamalama. Ae tuu ane ia teineitiiti e a foi e fai mai a latou faamatalaga, a, e le malamalama i tu ma aganuu a Samoa. Ailoga ua alu e matamata i se i se taaloga foi lele e, a le au faalimaso. A, a na alu e tilotilo i taaloga faalimaso, na alu ifo lea e tilotilo maka i i i mo mea o le a foi o le o le fiafia lea na siva ai le le sogaimiti lea ma ona laei i Samoa, ona malamalama lea o maka i mo mea o paula faa-Samoa. A, ou te tatalo ia tilotilo i ai le le foi le le editor o le nusipepa e faalelei ai le latou pepa. Ae soia le tuu ifo mo mea o keneti foi lele laulalago e tusia maia ni faamatalaga faapea. A, ona e atagia ai e le ma, ailoga foi o malamalama i le uiga o upu ia na avatu i le i le siva o le vaa Salelesi. A, e le malamalama i ai. A, leaga foi e ese le le agaga le agaga leaga lea e sau ai. Ae o le faalavelave lea o le o le talanoa atu au, o le taitai o le atunuu, o le o le isi foi matai o le atunuu, ae tuu mai nei keneti e le mo mea o keneti e le malamalama i tu ma agaifanua a Samoa.